Гыццыл раздӕр Уӕрӕсейы президент Владимир Путин фӕсидт Федералон ӕмбырды уӕнгтӕм йе рвылазон ныстуанимӕ. Йӕ раныхас райдыдта, дунейы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цы ног низ апарахат, уымӕй. Пандемийӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджыты цардмӕ бахаста ивддзинӕдтӕ, фӕнысан кодта медицинон кусджыты фыдӕбон. Граждане, общество, государство действовали ответственно и солидарно. Сплотившись, мы смогли сработать на опережение, создать условия, снижающие риски заражения, обеспечить медицинских работников и граждан средствами защиты. Смотрите, более чем в пять раз до 280 тысяч увеличили число коек в стационарах для приема больных с коронавирусной инфекцией. За кратким перечислением мер огромный напряженный труд миллионов людей во всех регионах Российской Федерации. Хочу всех вас за это сердечно поблагодарить. Владимир Путин йӕ раныхасы уӕлдай ӕргом аздӕхта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон политикӕ, экономикӕйы уавӕр, бӕстӕйы ӕддаг политикӕ ӕмӕ ӕдасдзинады уавӕрмӕ. Владимир Путин хицауадӕн бабар кодта фыццӕгӕм июльмӕ сабитӕ цы бинонты хъомыл кӕнынц, уыдонӕн ӕххуысы программӕйыл бакусын. Афтӕмӕй фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ 8 азӕй 16 азы онг сывӕллӕттӕй ӕххӕст бинонты чи нӕ хъомыл кӕны, уыдонӕн ӕрвылмӕй фиддзысты 5650 сомы. Уыимӕ ма президент фӕнысан кодта, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдонӕн ӕххуыс дӕр. Снысан сын кӕндзысты ӕрвылмӕйон фиддон 6350 сомы. Уыимӕ ма Владимир Путин куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй скъоладзаутӕ цы бинонты хъомыл кӕны, уыдонӕн та иу хатт райсдзысты фӕйнӕ 10 000 сомы се хсӕн фидӕны фыццӕгӕмкъласонтӕ дӕр. Предлагаю провести еще одну единовременную выплату семьям, где растут дети школьного возраста, а именно по 10 тысяч рублей на всех школьников. И более того, распространить эту меру на будущих первоклашек.